Ndabafutheka. Nale ingada iye yantshula emveni kwe-JJ engumareke ndiyayifutheka. Uba ngaba nina nizawuphila ubomi bobugwala bathembu, sanondibiza. Otherwise khuphani ubugwala apha kuni esintliziyweni, nixolele ufela. Peace must prevail here and someone must die for peace to prevail. If I have to die, so let it be. And anobulalwa ziinkawu ezinjengomareke mna. My life is just too precious for ukubulawa ziinkawana. Bendisebenza noyise lo mfana, ingada nje yayizolo le. Bendisebenza noyise, uyise wayengenje ngathi kanti ngumgqakhwe kwakulayise. Ndiyakubiza Mareke ngokwenjenje, noba ukhona apha ngeempimpi zakho, yiza kum ngqo kwedini. Zawumane ndiveliswa ngamakhwenkwe.